Maka sa pahutar iso namang guru nga radi kami yaho tumuto muna alani tatami patikin ito hamba. Jadi pada tema muna tulangnya tulang robot itu isi pahutar. Semua itu dihitam. Dengan untuk guru. Kalau marah itu tulang. Dia mau bermusim nami. Gabi bang gabi. Kalau marah di kami. Masuk situ yang sosok ini nama marah tulang nami tulang robot aja isi pahutar. Asal untuk kami itu tulang nami. Baik kamu mah musim hobar tuh sih. Tulang nami, tulang robot aja si pahutar digongkot dua nami itu tuh di bagasan kai pasok kamu tulang nabuju satu pengguna laman nami soksoni kami pargeleng muna atau di bagasan kai pasok kami di tempat kamuna lima tutu nama rabok di rohama tutu kami di partikinon di parponding dengan dua nami nang jumolo di alam Tuhan di bawah ini tutu dan kini di buang kamu dan tutu sikat nih naruh kamu na tutu untuk mahani di bawah kamu di buang kamu dan tutu lima songan oras pil ganti nih mana bantu doang asal orang mangan setuju tutu asal firma poki balu senongan firma tutu terdinari bagian yang murah laju lang pas modan soksoni tutu di hamuna tulang nami menuju waladi orang nami di hamuna di gongkur dojo nami di partikiano basmo ni mah ada nami itu hamuna bulu tulang nami sebagai di mana pasal time atau hamuna tulang nami Mola de mali hamu mangburu nami rajai situ meyang ima tutu di pakatayota nabudari dohot di utangamuna ima di pasar lima tuan ni beri nami di sor di sor rodo kami raja sepahutar jadi na perjulu sahali na kini nunga hupasan kami tutu songon parwebir gatini amina madludu ala inama namasa di paserahanon idok hatani si dua pirman napoki bahul pansalongan pirma tu dimuna luju mana nakapa komat matutu jalan duk sesuai du pakai jota nabudari pasti sama pasaron kami nak pargu ini holong kami ima tuluma ulusen kami tulang robot hamu manona makturhon alailah sesompo pasar kami hatang kami itulah alani di hamu mangburu nami rumah udah di kami nabudari takas jujur ngulu ni beri namion na parjuru sahali tu amang situ meyang amak kata kami dohon apala na cerita hita ima kira partula memuna nah ya kan ramil di binti omma nasida na dua ma apala horang mune batamon tinggal di tiba mana sida begitulah jadi amak kata kami dohon para pasogi kami matutu di son nama ulahon siapa tahun tu beri nami di son jadi posrohan nami pagdo nami na parjolo ala adong do pitutu naso sikop po parang ni bere nami on ima ang gimuna
posmaruhan nami tangiang nami asa diumurnan kunang sikop asa dabok madibana sirok ditodi nang pisuwoi na yang hadir di son ay martinang ima Tuhan tadi batang jalan martinang nonton dina sia tangiang nami asang dia tutu dabok sirok ditodi ini doron nami matutu tunasida ba dairi sidikalang ilo hatuan di gobi anggiat matutu mahida tanyang nami seroma sirokat itu jadi soalnya manang dihamuna saluhuna paparan ni berenamion posrohan nami nunga gudang nakinga katau dinadinggan alani dohonan nami ba nunga berek kami hamu tutu dirus ni rohamuna nyanang gos yang pamikir nami wasana kubona pasugi dilau nada ton alai imara ai gudang ai lau dus ruang seben nasau nunga tutu saut di baik kamu na dus merohamuna di baka seperti jon los tinggal matutong nang madobihan jadi di baka seperti kianon dia memburu nami kalau nami matutu songon parwi ni holong nami nek pasaton nami ma ulus nagajam ulus nahaban ulus sitoro prabu bos rohan nami tanyang nami itu dia mata satu tu si gajah umur mahamu saluhutna kapoparan di bere namion jala si torok pinopar ulus nahabal nai mangulusi daging dei amang buru anggo mangulusi dor dimuna tangiang nami ma pasahatu ni debarama kapasu-pasu tu hamuna jadi pos rohan nami didosni rohan nami nang didosni rohatta dono nami matu hamu tutu pinatikon hujur matu jolo di tabia tusi hamu mangalaka saya tusi manaboran parsaule badudu di habulian ni naburon molo anak boru haulion na boy maringota sa julo molo na dua-dua habulian di haulion na ima tutu di habulian na parbue nya kapoda na pinodahon ni berenamion ima tutu si berengon nami parbue na di tonga-tonga ni pardalanan ni salhut keluarga pinopar ni naburon bosrohan nami tutu anang nabe sikop naborha makbor na hina borha sa naburon alani sotong gabi mat pakurangi di hamu keluarga onurusan si mata slogan itu gabi umur 4 sauran alai pangidon nami posrohan nami lamu sada mahamu salhut nabi nopar ina burun namion jadi dohonon nami matutu nang di barga seperti kanon asa salhut nama hamu nabodan pasu-pasu maghite bolong nasihat Tuhan di batang ima naboy tarapasat kami alani naboy pasu seperti kanon hamu mana maturhon isema napadu majalo ulos holong siap kami asa hau pedo kami kodang mati gabe tulang sona di pangidomuna lunga waturok kami be salut na tulang na buju jadi pasal time tu amuna tulang nami jadi saya damai tulang tu anak nomor sodan saya damai telur nomor sodan saya damai tulang tu bahuku gabe amang bro sini terus mata teh oh matu pilih bawah pilih buruh ambil bawah pergi iya jadi apa dia nami gabe mang gabe naik pasatun nami ma parumpu ini holang nami marhite ulos ngajang ulos ngahapal ulos tolong rapu tu pinopar ni bere nami deson bedang ma godang na hobar sih
tema parmusin nami. So lima di hanggo mangguru nami. Itulah. Saat di solo na satu botel satu tiga ras. Nunga itu saat parbu ini holong nami barhide ulus nagaja ulus na hawal sekarang rabu. Saya sangat mahita tulang gabian jala horas-horas. Betul. So lima holong sen nami korong ni tulang robot pinasahan matu hamuna partinggianan. Jadi mulai tema di hamuna tulang lucu tulang rorogo nami raja si Pahutar. Dalam busu-busu lu hamuna tu kami panggaleng hamuna. Makilala si tuturu kami tutu di tangan munai tak selalu nak kapas-kapas munai itu kami panggaleng hamuna. Tulang lucu. So nak ini kata munai itu jadi satu tuan matu tu selalu nak kita munai itu kami panggaleng hamuna. Satu julan lero tu dipanggil dia penguasa batu tu kami tinggal huni inong nanyo nang jumulo dia tu kali. Sampai itu di hamuna tulang nabuju arang do mati bahani so banami di hamuna molo mariti di jubut penono so bisa nagajang spason nami itu hamuna raja nami molo tu pesong ni natu tanpa tu bahani tu marana pangkamuna ula nami tanpa mati bahamuna raja nami alai molo pe ya karina mayu semarta-marta batu kapas-kapas di hami pargaleng hamuna so pangilon munai asalu bisino kok batu pang nami hamuna bulan nami tulang nami sebagai si Pahutar alai na rumah kami itu so menembah hamuna menjalan hamuna tulang nami anong kata si dua naman tungkot itu tak sudah pun nang sanggup padi tak sudah nami patukan nami itu hamuna ulah nami nak peso paben nami peso dia dibanding di hamuna ulah nami tulang nami raja si Pahutar malu pe sono atau tanpa pahami situ hatta maju tu nama kayak kapas dari nami pakar ke hamuna so ini masih donon nami dibanding di hamuna tulang nabuju sama ngaradi mah hamuna yang Roma kami itu naik mana-mana hamuna bulan tulang nami Gabe jalan sama. sosoni di hamuna parmusing nami Ya makanya. Roma kami itu berjalan so manembah nami manembah ulah nami tulang nami raja si Pahutar baik kamu mah musik naon partusi. Mau lihat mandi yang anggur nami. Jadi dapat budi marah dengan nami di rencana muna dari masuk. Habis lah. Kalau muna dulu bulan bangke di jadi nami. Tanya nami mah nama dongane hamuna horas mahuli perjalanan di darat nang di udara jala sikop sudah udah di mana masuk. Mulai dari masuk nang guru dah terbaik bero ala kebetulan memang hari minggu sugut. Habis lah. Udang kau di dunia. Jadi kanya nami mengadongan hamuna di tengah-tengah di salu rencana muna satu
Hulak mo siya amang buru nami tu tano parserahanon. Jadi itu nang di bahasa partikiano las roha nami. Bunga-bunga ya kamu jari-jari nami. Marhiti yang kasokan yuhum sobanya dan muna tu hami horon ni hulahu muna tulang robot. Alani horon nami maju bago do nama halto duro do nama robia. Horas mami nama jalur taba nama di nama saya. Betul. Doro nami buru ujung nami marah acara nami. Gak itulah. Soalnya mana kamu baru nami. Ya makanya. Tinahu benda atiu binatu panuhatan. Baik dama makundang si tiu-tiu las budang